Ассалаумағалейкум. Енді 4-нен бастап дайындық басталды бізде. Бір-екі ойыншы жарақат болып үйіне қайтты. Жаңа ойыншыларды шақырдық, резервте болған дегендей шақылды. Бұлай енді штатный режимде дайындық болды. Енді мына 2 ойынға бір мақсат қана қойдық өзімізге, енді максимум ұпай алу керек деп. Бірақ енді ойын көрсетеді, бұлай Темірлан айтқандай шақылды. Түгел жігіттер дайын. Көреміз қалай болады екен. Құдай қаласа түгел дұрыс болу керек. Асхат Тағыберген Таразбен ойын болды. Таразда ойын болғаннан кейін жарақат алып, телефонмен хабарласып, сосын айттық, енді бәрібір сіздің де боласыз ғой деп. Әрине деді. Енді ол қазір командамен бірге әлі дайын емес, бірақ енді бүгін тренировка жасайды. Құдай қаласа 12-сіне дайын болады. Алексей Щеткин туралы айтсаңыз, енді біз ол жігітті де қарап жүрдік, резервный списокта болды бізде. Енді қазірна біздің Абат Айымбетов жарақат болып, сосын енді Артур Шушуначев ақырғы ойында жарақат алған. Оның алдында енді Абаттың орнына Алексей Щеткинді біз вызов жасадық. Ақырғы 2 ойында заменаға шығып, ойын көрсетті. Енді көреміз, бірақ енді онымен сөйлескенде полностью дайын емес дейді. Енді бүгінде уақыт бар, ақылдасамыз, көреміз, неше минутқа жетеді деген ақылды жігіт. Бірақ енді бізде Баха Зайнудинов та солай болды ғой. Көреміз ақырын. Енді біз қанша айтып жүрдік, бізге әрине жақсы ойыншылар түгел келсе, ол да жақсы болады деген сияқты. Біз енді Украинамен үйде ойнағанда олардың бас бапкері баста болып келді. Біз де ойладық, енді қандай ойын болады деген сияқты. Қазірде Миралем Пьянич деген сияқты, ол енді қандай ойын көрсететінін сіз түгелдеріңіз білесіздер. Боснияда ойнағанда ол бір ойын болды. Енді қазір мына жігіт Миралем Пьянич ойнамайды. Енді біз де өзіміз кішкене ойлап отырмыз, қандай оларда состав болады, кім оның орнына шығады, қалай ойын болады дегендей сияқты. Мына жағынан көріп тұрмыз, Эдин Джеко алдында бар шабушы, бұлай Миралем Пьянич ортасында оларда жоқ. Қалай болады екен ойында біз де ойлап отырмыз. Бірақ енді біз өз дайындықты істеп, өз философиямызды, өзіміз қандай ойынна 5 ойынды көрсеттік. Біз ойымша, біз қалай айттық, сондай стабилизация, стабильность ойында болу керек деп, сол өзіміздің ойымызды ұстап отырамыз. Мен ақырғы ойында мына жерде болдым, Астана мен Тараз ойнағанда. Көп айтсам, уақытта кетеді, ал қысқа айтсам, былай айтайын. Ол позиция орында Бауыржан Байтана конкуренция жеңіп жатыр біздің жігіттегі. Ол бірден. Екіншіден, мен түсінбей қалдым, рас айтқанда, қай позицияда клубында Бауыржан ойнайды. Мысалы, міне Астанамен ойнағанда, мына жерде ол сол жағында ойнады. Сосын үзілістен кейін оны ортаға жіберді қайта. Көрдіңіз бе? Ендіше вообще біз біріншіден ойлап жүргенде, Бауыржанды да шақырып жүргенде көп аванс беріп тосып жүргенбіз. Қалай болады екен дегендей ақылды. Бірақ енді көріп тұрмыз, кішкене ол өз стабильна позициясын өзі білмей тұр, біз де көре алмай тұрмыз. Әлібек Қасым, ол біз қазір жас жігіт демейміз ғой, біз ана жолы айттық қой. Ол сондай қазір жаста қандай ойын көрсететін деген есептелді. Енді кішкене мына ұлттық құрамада мынандай уровенде деген есептелді. Ол ондай ойынға ақырын әлі келмей тұр. Енді бірақ ол бізбен постоянно тренировка жасап жүр. Енді алдына қарасақ, онымен де сөйлестік, айттық. Әрине ол бізбен бірге болады. Кішкене мына тәжірибе ойыншылармен жанында кішкене өсіп, ойынды сосын көрсету керек деп ойлаймын. В первую очередь, наверное, слова благодарности нужно передать и отнести это все к ребятам, потому что они действующие исполнители на футбольном поле. То, что они приняли эту философию, и так получилось, что на самом деле заждались все именно такого, что
нужно играть в футбол. Получилось так все, как говорится, в комплексе, что все это вовремя, нашли, как говорится, нужные слова, подбор подводящих упражнений и цели и задачи, просто получать удовольствие от футбола, но результат на первом месте. Поэтому ребята в этом плане, конечно же, очень сильно мотивированы. И я думаю, что это их заслуга. Ну, в начале пути, наверное, никто не мог даже себе представить, что по прохождению 5 туров мы могли бы еще что-то на что-то претендовать и, как говорится, реально, как говорится, доработать этот отбор до конца уже, как говорится, в таком режиме, чтобы постоянно был интерес, и, естественно, и чтобы футболисты наши росли. Мы в этом плане лишь только нацелены на то, чтобы, конечно же, против нас выходили играть самые сильные футболисты. То, что касается Руслана Валиуллина, буквально недавно, 6 числа, мы провели по Zoom конференцию с антидопинговой компанией. Представитель там антидопинговой компании нам дал полный, значит, расклад по всем этим моментам. И, соответственно, если мы до этого говорили какие-то моменты, то здесь, конечно же, нас тоже предупредили, чтобы мы были чуть-чуть корректны и осторожны в своих высказываниях. Поэтому я еще раз повторюсь, что как до этого говорил, так и сейчас это подтвержу, что да, мы на связи, да, ситуация там под контролем, но не более вашего мы знаем информацию, потому что она на самом деле, как говорится, не то что скрытная, но она там проводит свою работу, и, соответственно, нужно время подождать, потому что Руслан Валиуллин пошел на сотрудничество, и, соответственно, теперь они выясняют, как это все могло произойти именно с этой субстанцией. Но самое главное все равно то, что нам сказали, в любом случае виноват будет спортсмен. Поэтому нас и предупредили, что мы все, кстати, вместе с вами также в ответе, потому что нам нужно быть корректны и осторожны в своих высказываниях и в своих домыслах. Почему? Потому что все это сразу же нам показали на примере, что это все муссируется, это все обсуждается уже во всем мире. Мы понесли потери, то есть после игры Кустанай дома, да, 3-1 выиграл. Заключительная игра перед первым Кустанай же, да, вот смотрели. Ну и сразу же пришла информация, что Саша Марочкин у нас выбыл, знаете по какой причине. Был сразу же вечерний разговор после игры с капитаном команды, с Азой Нургалиевым. Ну и по Руслану Валиуллину вот такая вот ситуация. Но я сразу же сказал капитану команды, что ты должен приехать, и здесь мы на месте решим. Мы поговорили, пообщались, ну и скрывать, сказали, ничего не будем, как есть, так и скажем. Поэтому у нашего капитана некоторые проблемы в семейном плане, и поэтому он еще время взял на раздумье. И часа через 2 мы еще раз в гостинице, вот когда были с командой, он спустился, мы встретились, он говорит, нет, Нурлан Иванович, надо ехать домой. Я говорю, все, мы с пониманием отнеслись, мы доложили руководству, и Азам Нургалиев у нас уехал. В связи с этим, значит, мы и обратили внимание на, значит, то, что мы следили за ним, на Рому Муртазаева. Поэтому непосредственно мы, конечно же, будем его рассматривать с позиции нападающего, потому что в нашей схеме он на другой позиции нигде не сможет сыграть. Но есть, которых мы сразу же взяли в основную обойму, наши молодые, извиняюсь, не молодые, наши перспективные футболисты, которые, значит, в этих сентябрьских играх первенства Казахстана показали себя довольно-таки хорошо. Это и Айбар Жаксылыков, и Оралхан Омертаев. Я хочу сказать слова благодарности и Айдосу Тоттыбаеву, то, что он был с нами, то, что он насколько смог, настолько и помог. Но конкуренция сейчас идет, и поэтому сегодня он, завтра, значит, эти. А дальше мы, как говорится, уже будем смотреть. Что касается Димы Шамко,
предварительно, после того, как он, значит, после операции подключился к команде, к своей Актюбе, мы с ним тоже разговаривали, ну и он сказал также, что я себя чувствую хорошо, играть готов, насколько мне будут сейчас доверять в клубе, оттуда и будем, как говорится, рассматривать все эти моменты, потому что и вы, как говорится, это вот на раньше будете просматривать, я говорю, конечно. Поэтому вот он сумел сыграть, сумел показать. Теперь, значит, то, что его позиция здесь слева бровки, но Руслан Валиуллин показал свою состоятельность, показал свою, значит, свое мастерство, и конкуренция была хорошая, он это все доказал, но вот это вот неприятная ситуация. То, что касается Махсата Тайкенова, значит, это тоже очень перспективный, очень добротный футболист. Но вот на уровне сборной, я думаю, что, как и про Алибека Касыма говорили, я думаю, что ему рядом с опытными еще нужно будет расти, он это прекрасно понимает, но он уже, как говорится, не как в первые дни, как пришел в сборную, он уже осваивается. Соответственно, раз Аза Нургалиев у нас капитан команды выпал, Влад Васильев у нас пропускает по желтой карточке, и в средней Асхат Тагаберген выпал, и у нас с позиции центральных полузащитников вот именно получился такой дефицит наших игроков, которые сыграли бы, как говорится, там, естественно, вы же понимаете, большой объем работы. И поэтому здесь у нас в варианте с Димой Шамко вышла ситуация такая, что у нас Ян Вороговский как слева может сыграть в обороне, он это и в Кайрате делает. Также он, я сколько говорил, я его вижу в центральной зоне. Поэтому одно другому не мешает. И вот именно сейчас в подготовительном периоде, в тренировочном процессе, в конкуренции, и как это все взаимодействие происходит, мы это смотрим, и они, как говорится, все сейчас находятся на своих местах, на своих позициях. Я думаю, что недолго, но глубоко, потому что я знал, что очень много вопросов таких будет, интересующих болельщиков наших. Я постарался ответить вот так вот, чтобы было все понятно. Абекен туралы. Енді ақырғы ойындарда Абекен ойнаған жоқ. Оның алдында ойнағанда мен де сұхбат беріп айттым, қандай проблема бізде бар екенін. Әрине, енді ол бізде резервта болмаса да, бірақ енді біздің обойымызда жүр. Ол жігітті біз білеміз. Оған да қайта келеміз ғой, ештеңе емес. Қалай көрсететінін. Жақсы. Ертең алаңға құраманы көшбасшы ретінде, капитан ретінде кім бастап шығуы мүмкін? Ол туралы да ойлап, енді ақылдасып, ана пресс-конференцияда болды ғой, енді айтып қояйын жарайды, бүгін енді Юра Логвиненко капитан был. Я как смог завуалировал позицию Вороговского и Шамко, но вы все равно меня вынудили за счет капитана команды уже одно место, как говорится, чтобы соперник узнал. Поэтому по вратарской позиции мы с нашим тренером по вратарям Николаем Викторовичем Родионовым еще сегодня посмотрим и вечером будем обсуждать. Я думаю, что у нас-то и выбор по большому счету небольшой, но мы слушаем мнение болельщиков, ну и, соответственно, то, что, как говорится, уже по специальности нашей, мы, конечно же, просматриваем. Это такая позиция, это такая профессия, конечно, тоже требующая к себе отдельного внимания, поэтому я, конечно же, буду советоваться с тренером по вратарям. Ну и свое мнение, конечно же, будет, но я думаю, я буду, как обычно, прислушиваться тренера по вратарям. А второй момент, я извиняюсь. Да. Ну, вы знаете, мы все время были, как говорится, там на такой грани, приграничной зоне, как выиграть, так и проиграть могли. Но в оконцовке получалось, что там ничейный результат. Сейчас эта ситуация с теми моментами, что соперник потерял своих ведущих футболистов, где-то, конечно же, нам облегчает жизнь, но это не говорит о том, что нам будет легко.
По одной простой причине, что надо отдать должное, соперник очень и очень квалифицированный, соперник очень и очень серьезный. Но те моменты, которые у нас есть, и мы вот и вчера, и сегодня на теории разговаривали, и ребятам тоже говорили, и они, конечно же, имеют такую уверенность, что играть можно, играть нужно. Но самое главное, если мы выдержим свою философию, если мы выдержим свою стратегию, и будет эта стабильность в игре, моменты у нас будут. Реализуем свои моменты, я думаю, что положительный успех, который ждут как все болельщики, как все футболисты, так и мы, я думаю, к этому должны прийти. Я думаю, что ту работу, которую мы провели с начала года, и вот эта вот сейчас ситуация, которая сложилась, и в турнирной таблице, и все, уже, как говорится, дает уверенность в том, что ребята также максимально нацелены. Поэтому мы, еще раз повторяю, выходим, чтобы выигрывать.